A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx gorngv jienv m'sieqv dorn daux gaux nyei qaqv orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mangc gaax mbuo gorngv jiex mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh naaic zinh ndaangc se gorngv mbuo mingh lorz mienh fai mingh nziaauc, mbuo mingh taux mienh nyei biauv, buatc mienh dengh dengh nyanc jienv hnaangx, mienh ziouc haih gorngv, Ov, meih daaih duqv horpc haic niaa. Dieh hnoi aengx duqv dauh dorn-mbuov orqc. Naaiv se mbuo Mienh gorngv nyei waac, mv zeiz gorngv zien lorqc, zien jaav hnangv haaix nor mbuo mv hiuv. Mv baac se ninh mbuo hnangv naaic gorngv orqc, nyanc jienv hnaangx nyei ziangh hoc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh zuov nzung dorngx, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh loz-hnoi ceix ziangx bun mbuo, ih zanc mbuo cingx duqv maaih ziangh maengc juangc jienv dorng jaax. Mbuo juangc diex maav, juangc domh mienh aengx maaih jaa-dingh yiem naaiv mingh goux longx mbuo nyei jaa-dingh laanh zuqc hnamv laanh. Zinh ndaangc nyei hnoi hnamv doic cingx duqv juangc maengc. Mbuo nyei maengc ih zanc benx hnangv haaix laanh dungx guaix laanh. Mbuo jomc doz naanv yaac dungx gaengh faix nyouh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo duqv baengh orn. Jomc ga'naanh mbuo maiv dungx hnamv zaux huaang, dongh zinh nyaanh nyei jauv haaix dauh yaac oix duqv oix maaih. Mbuo nyei zinh nyaanh yiem mbuo ndaangc mingh maiv gaengh taux. Zinh nyaanh ninh maiv biaux, banh mbuo i dauh dongh hnyouv horpc fiem. doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux m'sieqv dorn daux gaux nyei qaqv orqc. Mbuo hnangv haaix nor daux gaux, hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv deix nor hnamv taux mbuo nyei hmuangv doic, jangx taux mbuo ganh i hmuangv, lengc jeiv nyei mbuo dorng jaa daaih duqv mbu'ziex hnyangx. Liuz mbuo kungx heuc mienh tengx ninh daux gaux. Haaix dauh fin-saeng taux mbuo gorngv tov ninh mbuo tengx mbuo daux gaux mbuo nyei m'jangc dorn. Buatc dauh mienh taux, mbuo yaac heuc ninh mbuo tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, daux gaux weic m'jangc dorn. Mv baac mbuo ganh ni, mbuo za'gengh lengc jeiv nyei zorqv ziangh hoc daaih hnamv taux mbuo nyei m'jangc dorn qiemx zuqc haaix nyungc nyei jauv nyei fai? Ninh qiemx zuqc ziex nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc tengx ninh. Mv baac mbuo mv jangx taux naaiv nor, mbuo ziouc haiz maaih waac guaix, maaih waac gorngv ninh camv nyei. Mv baac mbuo ei Ziouv nyei za'eix nor, mbuo mv haih guaix ninh nzengc. Hnangv naaic jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv, mbuo oix zuqc mangc gorngv naaiv dauh m'jangc dorn benx Ziouv nyei mienh. Mbuo m'jangc dorn zoux haaix nyungc benx mv benx yaac baac Ziouv buatc nyei, mbuo mv zuqc hnangv haaix nor gox ninh, ninh hiuv nyei. Mbuo mv dungx ga'laaic zoux gorngv yie gorngv cuotv daaih haeqv haic Tin-Hungh oc, nyei m'jangc dorn ndongc naaic nyei mv benx. Ziouv buatc nzengc lorqc, mv zuqc mbuo gorngv taux. Mbuo gorngv duqv nyei, mv baac mv haeqv zuqc ninh. Weic zuqc Ziouv yiem tin-dorngh, Ziouv mangc njiec naaiv baamh gen. Mbuo yiem ndau-beih nyei mienh, Ziouv hiuv nzengc mbuo dauh dauh nyei maengc. Mbuo nyei buonc se bieqc hnyouv ninh, daux gaux weic ninh, liuz maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yaac baac mbuo mv dungx biaux. Mbuo caux ninh yiem jienv ninh sin-hlen, tengx jienv ninh, dengv jienv ninh zoux nyei gong, dengv jienv ninh zoux nyei ziex nyungc sic haih zoux duqv mingh, weic zuqc mbuo oix tengx jienv ninh. Tengx haaix nyungc duqv mv baac mbuo tengx hnyouv qaqv, tengx bieqc hnyouv ninh, bun ziangh hoc ninh, bun ninh maaih ziangh hoc zoux gong, maaih ziangh hoc hnamv, maaih ziangh hoc hitv kuonx, maaih ziangh hoc bueix njormh. Mbuo yiem ninh sin-hlen mv baac mv zeiz gorngv nyungc-nyungc zungv oix zuqc mingh nyauv ninh nzengc. Nzunc baav ninh qiemx zuqc ninh ganh yiem, ninh ganh hitv kuonx. Mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv bun ninh hitv kuonx. Mbuo mv dungx mingh la'nyauv ninh jiex ndaangc. Yie gorngv heuc mbuo oix zuqc mbuoqc, oix zuqc muangx yaac tengx mbuo m'jangc dorn. Mv zeiz gorngv heuc mbuo za'gengh ndoqv jienv m'nqorngv diev, da'faanh ninh zoux mv horpc, mbuo yaac oix zuqc diev se mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc caux ninh gorngv, gorngv dongh waac tengx zuqc ninh nyei jauv, tengx bun ninh longx, tengx bun ninh henv, tengx bun ninh maaih qaqv nyei jauv. Mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo zuqc mangc jienv oix gorngv nyungc mbuo gorngv wuov nyungc. Mv zeiz gorngv zorqv ninh zoux dorngc nyei jauv gapv zunv nzengc daaih. Mbuo oix gorngv nyei naaic dongh mv nyungc, mv baac mbuo mv gorngv norm dorngx. Mbuo mingh wingc jauv, zorqv naaiv gorngv, zorqv wuov gorngv, naa faaux lungh, naa njiec ndau. Gorngv daaih ninh zungv mv hiuv gorngv mbuo gorngv taux haaix nyungc. Mbuo yaac mv zeiz nzaaux loz-hnoi nyei sic daaih gorngv. Mbuo m'sieqv dorn jienh jangx jienv, saauv jienv, taux ziangh hoc yietv nzaeng yietc nzunc jaax. Ninh mbuo gorngv ih zanc norm hoc nyei sic, mbuo aengx mingh saauv jiex daaih nyei jauv, ba'hnyangx wuov, ba'hnoi wuov nzunc wuov, zinh ndaangc wuov, meih hnangv nor hnangv nor gorngv, meih hnangv nor zoux bun yie wuov, yie zungv mv gaengh gorngv mbuox meih, yie zungv mv buangv hnyouv taux ih zanc. Maaih ziex nyungc sic ninh mbuo la'kuqv nzengc, ninh mbuo mv jangx yietc dangh aqv. Mv baac deix sic yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo siou jienv nyei, siou daaih duqv mbu'ziex jui mbuo mv hiuv, mbu'ziex ndaan mbuo yaac mv hiuv. Mv baac camv nyei, mbuo zuov taux nyungc-nyungc dongh waac, yietv daaih taux dongh mbuo gorngv, yie gengh diev mv duqv, yie oix zuqc gorngv, mbuo ziouc liemh zeih caux ninh nzaeng jaax, ziouc saauv cuotv nzengc daaih. Naaiv mv zeiz tengx ninh, aengx jaa cuoqv bun ninh qiex jiez. Se gorngv nzunc baav mbuo maaih waac oix gorngv bun ninh muangx, mbuo zuqc tov Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, yie haaix zanc gorngv cingx daaih horpc, yie zuqc hnangv haaix nor gorngv. Tov Ziouv ganh mbenc ziangh hoc, mbenc mbuo nyei m'jangc dorn nyei hnyouv, bun ninh maaih hnyouv oix muangx mbuo gorngv. Mbuo gorngv nyei ziangh hoc bun ninh hnyouv njien-youh nyei muangx, mv zeiz gorngv qiex jiez jienv muangx, fai yietv jiez gorn hnangv ninh ziouc liemh zeih qiex jiez fai. Mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo longc nyei waac naaic longc duqv horpc, bun mbuo nyei hnyouv yietc zungv naaic za'gengh gorngv daaih bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo korv-lienh ninh, mbuo yaac bieqc hnyouv ninh. Aengx tov Tin-Hungh mbenc mbuo nyei m'jangc dorn nyei hnyouv, bun ninh nyei hnyouv naaic duqv mbenc ziangx nzengc, bun ninh zorqv ninh nyei hnyouv koi nqoi nzengc daaih muangx mbuo gorngv nyei ziangh hoc mv maaih haaix norm dorngx cuotv zuqc ninh qiex jiez. Mbuo zuqc ginv mbuo nyei waac oix gorngv haaix nyungc. Maaih deix mbuo mbenc camv nyei, mv baac se gorngv jienv nyei dorngx maaih mv camv, mbuo ginv wuov jienv nyei dorngx gorngv duqv. Mbuo oix zuqc hiuv gorngv longc jienv jiex mbuo ganh laengz muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Se gorngv mbuo laengz muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh ganh oix mbenc mbuo gorngv nyei waac, yaac mbenc mbuo nyei m'jangc dorn bun ninh haih oix muangx mbuo gorngv. Mbuo yaac mv zeiz ga'dongh gu'nyuoz gorngv jienv, mv zeiz jienv sic mbuo yaac mv dungx mingh la'nyauv ninh, bun ninh maaih ziangh hoc oix zoux haaix nyungc yaac duqv nyei sueih ninh wuov nyungc wuov. Maaih deix mbuo mv muangx Ziouv. Yie oix gorngv nzengc dongh yie hnamv cuotv nyei waac gorngv nzengc. Yie mbenc ziangx nyei yie gorngv nzengc, mv gaengh gaux. Yie gorngv jienv mingh jangx taux haaix yie aengx gorngv jienv mingh. Mbuo buatc jiex nyei fai? Da'faanh sieqv dorn gorngv zuqc waac mv haih dingh. Gorngv zuqc waac zungv maiv ziangh hoc tauv qiex, mv bun m'jangc dorn dau. Mbuo yiem naaiv gorngv m'jangc dorn biaux jiex huaav bung, mbuo aengx zunc gan jienv mingh huaav bung gorngv. M'jangc dorn aengx biaux cuotv ga'nyiec, mbuo aengx zunc jienv mingh gorngv. Mbuo zoux jiex nyei fai? Mbuo buatc hnangv nor zoux liuz za'gengh buatc m'jangc dorn goiv yienc, tengx duqv zuqc ninh nyei fai? Mbuo gorngv nyei waac naaic se zoux bun mienh mun. Gorngv daaih zoux bun mbuo haiz hnyouv fong nzengc, dongh yie oix gorngv nyei yie duqv gorngv liuz aqv. Muangx nyei mienh naaic hnangv deix nor hnamv sueih binc ninh mv zeiz nyei sic. Mbuo ziouc zorqv nzuqc dorn nzopv jienv mbuo nyei m'jangc dorn nyei mba'nziu, nzopv jienv ninh nyei hnyouv, bun ninh mun jienv, yie haiz hnyouv laangh mi'aqv, kuh yiem mi'aqv, weic zuqc yie duqv gorngv. Se gorngv hnangv nor, tengx mv zuqc ninh yaac tengx mv zuqc mbuo ganh. Mbuo gorngv nyei waac, jangx jienv mbuo gorngv waac naaic hnangv jangx mbuo da'nziaaux bueix jienv naaiv tuiv wuom nzuih faaux gu'nguaaic lungh. Se gorngv zien mv zeiz, aav dangh ninh aengx daaux nqaang naetv jienv mbuo ganh. Mbuo zoux bun ninh mun yaac dorngx zoux bun mbuo ganh mun. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo i hmuangv benx yietc laanh mienh gapv daaih benx nduqc dauh hnangv. Ninh mun, meih yaac mun. Ninh zuqc baaic nor, meih yaac zuqc baaic. Mienh camv taaih ninh, liemh meih yaac mv taaih. Mienh camv a'hneiv ninh nor, ninh liemh meih a'hneiv. Ziex nzunc mbuo gorngv nyei waac, mbuo gorngv daaih haaix jangx oix zuqc lorz waac daaih beu jienv mbuo ganh, liuz mangc ziangx m'jangc dorn buonv mingh bun ninh mun. Mbu'ziex congx, mbu'ziex forng, yie mangc jienv ninh buonv. Nzunc baav mbuo nyei waac za'gengh zien mun haic, weic mbuo baac baac oix zoux bun ninh mun, oix zoux bun ninh hiuv duqv gorngv, yie mv baac haih nyei, mv zeiz daan meih ganh haih. Yie diev meih ndongc haaix lauh, ndongc haaix kouv, meih mv hiuv fai wuov nyungc waac orqc. Naaiv se mbuo baamh mienh, mbuo m'sieqv dorn mienh jienh zoux. Maaih deix mbuo gorngv, yie gorngv naaic yie daaih tengx meih, yie korv-lienh meih, yie cingx daaih gorngv. Yie mv oix bun meih aengx zoux dorngc jienv mingh, yie cingx daaih baav meih. Mbuo jangx duqv nyei fai? Jiez gorn mbuo gorngv, m'jangc dorn mv zeiz mbuo nyei gu'nguaaz, mv zeiz mbuo nyei fu'jueiv, mv zeiz mbuo nyei dorn. Dongh mbuo gorngv deix waac naaic ninh benx haaix jangx, mbuo zoux domh mienh naaic ninh zoux fu'jueiv. Nzunc baav mbuo dorh mbuo nyei nqox daaih gorngv, daaih njaaux, daaih hemx. Mbuo zoux daaih haaix jangx ninh mbuo buo ndorm nyei fu'jueiv hnangv nor. Mbuo gorngv nyei waac naaic zoux bun m'jangc dorn mun. Yietv mun liuz ninh mbuo mv maaih qaqv oix zoux haaix nyungc. Hnangv naaic ninh jaa mv haih zaangv jaa. Aengx jaa zoux bun ninh maiv haih zoux kuv nqox, yaac mv haih zoux kuv die. Mbuo gorngv nyei waac ziex nzunc mbuo funx jienv gorngv longx nor, mv baac aav dangh nor mbuo maaih waac nzaeng aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc mbuox Ziouv, tov Ziouv tengx yie ginv waac, bun yie bieqc hnyouv, yie zuqc gorngv haaix joux hnangv haaix nor gorngv. Se gorngv gorngv liuz tengx duqv zuqc ninh bun yie gorngv, haaix joux mbuo haiz gorngv liuz bun mbuo haiz a'hneiv, haiz njien-youh, haiz buangv hnyouv mbuo ganh duqv gorngv liuz aeqv, mbuo ganh njien-youh nor, naaiv tengx mv zuqc mienh, tengx mv zuqc ih dangh m'jangc dorn. Mbuo mv zuqc longc nzengc qaqv nzaeng fai zoux bun mienh buatc gorngv, yie se gauh longx meih, yie gauh maaih cong-mengh meih, yie gauh maaih banh zeic, yie gauh henv, mv nyungc yie gauh haih zoux. Yiem tin-dorngh nyei guoqv mbuo se mv gorngv taux mv deix jauv. Tin-dorngh nyei guoqv kungx maaih Ziouv nyei hatc maaz, maaih Ziouv nyei njang-laangc caux Ziouv nyei lingc. Ziouv hiuv duqv cong-mengh mienh hnamv cuotv nyei sic se maiv lamh longc. Mbuo funx mbuo benx cong-mengh nyei mienh fai? Ging-Sou gorngv ninh hiuv nyei, gorngv mbuo hnamv cuotv nyei sic mv lamh longc. Mbuo gaav laaic zoux gorngv mbuo ganh aeqv, horpc nzengc aqv, mv baac ei Ziouv mangc, mbuo mv baac maaih dorngx dorngc nyei. Mbuo mv gorngv dongh waac gorngv liuz bun mbuo bun nqoi doic nyei waac. Mbuo mv gorngv haaix joux waac caeqv mbuo i hmuangv cuotv, mbuo mv dungx gorngv. Se gorngv yiem Ziouv daaih nyei waac, ninh gorngv daaih bun mbuo i hmuangv gapv doic, gorngv daaih bun mbuo dongh hnyouv, gorngv daaih bun mbuo horqc kiz nyei, juangc jienv baengh orn nyei yiem. Se gorngv mbuo buatc gorngv mbuo nyei waac gorngv cuotv mingh maaih haaix nyungc hatc maaz, maaih haaix nyungc domh qaqv, meih gunv daux gaux. Daux gaux ndaangc, caux Ziouv gorngv ndaangc. Liuz aeqv, samx mangc gaax Ziouv haaix zanc bun meih gorngv, Ziouv mbuox meih haaix norm hoc gorngv, hnangv haaix nor gorngv, meih ziouc buatc gorngv mbuo gorngv nyei waac za'gengh maaih lamh longc, liuz m'jangc dorn yaac mbuoqc, weic zuqc mbuo ei Ziouv gorngv. Mbuo mv zeiz mingh taux nqaeqv nqaeqv nyei, yie hnangv nor, Tin-Hungh mbuox yie hnangv nor, meih naaic hnangv nor, mbuo mv zoux deix sic. Se gorngv haaix zanc mbuo zanv duqv waac, zanv duqv nzuih, liuz laengz bun Tin-Hungh zoux ninh nyei gong, laengz bun Tin-Hungh longc mbuo zoux ninh nyei gong, bun ninh nyei waac yiem mbuo cuotv mingh bun mbuo nyei hmuangv doic duqv waac Ziouv nyei cong-mengh, mbuo ziouc haih buatc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei m'jangc dorn benx haaix nyungc mienh. Mbuo zuqc zoux mv zeiz zoux daaih bun ninh nqemh nyei sic. Mbuo zuqc ginv haaix nyungc mbuo gorngv daaih fai zoux daaih ninh mv nqemh, mbuo cingx daaih maaih dorngx bieqc nzemx liuz manc-manc gorngv mbuox ninh. Mbuo sieqv dorn mienh aac, meih maaih nyei waac dongh meih oix caux meih m'jangc dorn gorngv, meih gunv caux Tin-Hungh gorngv ndaangc. Gorngv mbuox Tin-Hungh, bingx jienv gorngv, mv zuqc gorngv bun mbuo m'jangc dorn haiz. Yiem hnyouv caux Ziouv gorngv yaac duqv. Mbuo mingh liangx mingh ndeic nyei ziangh hoc lengc jeiv caux Ziouv gorngv yaac duqv. Mbuo yangh jienv jauv oix mingh gaeqv lai, mingh gaeqv mbiaec, fai mbuo oix mingh zorqv mueiz-dorngh, meih caux Ziouv gorngv, Ziouv zungv oix caux meih gorngv, bun mbuo mengh baeqc taux hnangv haaix nor longc cong-mengh, hnangv haaix nor longc mbuo nyei waac caux mbuo m'jangc dorn gorngv. Liuz mbuo aengx mangc mbuo nyei m'jangc dorn, maaih deix se mv fih hnangv oc. Dauh baav mbuo yiem naaiv muangx nyei mienh, meih m'jangc dorn yaac lomh nzoih caux jienv mbuo juangc jauv, lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh. Mv baac maaih deix ninh mv gaengh caux mbuo juangc jauv ni, ninh mv gaengh sienx Ziouv ni. Se gorngv mbuo oix bun ninh sienx, mbuo yietc joux i joux kungx gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo hnamv daaih, mbuo haih dorh duqv ninh nzuonx daaih sienx Ziouv nyei fai? Mbuo jaa gorngv, ninh jaa gox, weic zuqc mv zeiz ninh nyei ziangh hoc. Maaih deix mbuo gorngv liuz, ninh yaac hnangv haaix nor. Gorngv liuz yaac buatc ninh mv guen mv goux nyei. Yie hnangv naaiv gorngv naaiv mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx gorngv oc. Mv baac mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei za'eix liuz manc-manc gorngv. Se gorngv ninh muangx haiz meih gorngv liuz, ninh gorngv ninh maiv oix fai ninh ziouc ziangx hnangv haaix nor, ninh haih youx haaix nor, meih mv dungx ko lo aqv. Mbuo oix zuqc sekv dingh njiec liuz tengx ninh daux gaux. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv, maaih deix m'jangc dorn mv duqv sienx Tin-Hungh. Mv baac se gorngv m'sieqv dorn haih zoux mienh, zoux bun ninh nyei nqox a'hneiv, zoux bun ninh nqox buatc gorngv ninh auv benx yietc dauh kuv m'sieqv dorn, meih zungv zuqc gorngv yietc joux, ninh ganh haih daaih caux mbuo sienx Ziouv. Weic zuqc mbuo nyei m'jangc dorn m'zing mv maengh, mv baac ninh m'normh mv nangc yaauc, mbuo jangx duqv nyei saah? Mbuo mienh naaic m'normh mv nangc yaauc, mv baac m'zing yaauc nyei, m'zing laic, m'normh ndung. Ninh oix buatc meih zoux nyei sic gauh camv meih gorngv nyei waac. Maaih deix mbuo kungx gorngv hnangv, mv baac mv dongz buoz zoux. Dauh baav m'sieqv dorn jienh gau, haaix zanc yaac zunh kuv fienx, haaix zanc yaac gorngv daaih, haaix jangx ninh gengh jorm hnyouv, ninh hnangv zunh doz mienh nor. Zorqv Ging-Sou daaih gorngv bun ninh m'jangc dorn muangx. Se gorngv meih m'jangc dorn mv gaengh sienx Ziouv, ninh hnangv daaih nor haih bieqc hnyouv? Ging-Sou nyei waac naaic benx lingh wuonh nyei waac. Se gorngv ninh mv zeiz yiem lingh wuonh wuov bung ndau, ninh muangx mv hiuv meih nyei waac. Ging-Sou nyei waac benx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv ninh mv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh muangx mv bieqc hnyouv. Mbuo zuqc lorz ganh nyungc za'eix. Mv zeiz haaix zanc yaac gorngv ninh, haaix zanc yaac gorngv. Mbuo gorngv heuc ninh sienx, mv zeiz daanh heuc ninh sienx. Mbuo zuqc aengx daanh deix ninh nyei loz-sienx fim, aengx gorngv doqc diqv dien ninh. Hnangv nor, mbuo m'jangc dorn mv haih caux mbuo juangc jauv. Ninh mv maaih hnyouv oix gan mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv mbuo zoux nyei sic caux mbuo gorngv nyei waac haih yuoqc duqv mbuo nyei m'jangc dorn daaih caux mbuo sienx Ziouv nyei fai. Mbuo mv zeiz gorngv mv gorngv taux fai sueih ninh aqv. Meih sienx meih nyei, yie sienx nyei. Yie mv tengx meih mbenc meih nyei ov. Yie nor, oix zoux hnyungv meih yaac mv dungx gorngv yie. Mbuo mv dungx hnangv naaic gorngv oc. Hnangv nor gorngv bun cing gorngv mbuo jiez gorn zoux njongc, zoux laatc daaih dangv jienv mbuo i hmuangv. Weic zuqc mbuo i hmuangv se benx juangc maengc nyei mienh. Juangc nyungc-nyungc nzengc aqv, mv maaih nyungc mbuo haih bun nqoi, weic zuqc mbuo benx yietc laanh mienh. Mbuo juangc gong, duqv zinh nyaanh daaih mbuo yaac juangc nyaanh mbuoqc. Duqv fu'jueiv daaih yaac benx i dauh nyei fu'jueiv, mbuo mv haih nzaeng gorngv mv dauh mv nyei, wuov dauh meih nyei. Zoux ndeic mbuo haih bun nqoi gorngv mv bung mv nyei, wuov bung meih nyei. Mbuo maaiz cie daaih mbuo mv haih gorngv, yie longc mv nqanx, meih longc wuov nqanx. Mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zouv hnaangx, mbuo aengx haih gorngv mv maengx mv nyei, wuov maengx meih nyei. Nyungc-nyungc oix zuqc juangc, mbuo mv haih bun nqoi. Weic zuqc mbuo juangc jienv maengc ziangh, mbuo gapv daaih benx yietc laanh mienh mi'aqv. Mv gunv ninh mv sienx, mv baac yie oix zuqc weic ninh daux gaux. Liuz sienx gorngv ninh sienx Ziouv, dieh hnoi hnangv haaix ninh zungv nzuonx daaih lorz Ziouv. Meih mv haih aapv ninh, meih mv haih mbuox ninh, meih caux yie mingh zoux leiz-baaix, meih caux yie mingh lorz fin-saeng. Meih oix zuqc daux gaux, ninh longc meih nyei kuv sic yuoqc ninh hnangv. Oix zuqc bun Ziouv nyei Singx Lingh nyei singx qiex mingh taux meih m'jangc dorn nyei hnyouv. Mv gunv meih hnangv haaix nor daux gaux, daux gaux daaih ndongc haaix nyei lauh, oix bun ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac ih zanc ninh mv gaengh hiuv. Hnangv naaic mv gunv ninh hnangv haaix nor daux gaux, naaiv ninh yaac yiem Ziouv nyei za'eix. Mbuo gunv aengx daux gaux weic jienv ninh mingh. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hiuv dingc gorngv, Ziouv muangx duqv haiz, Ziouv haiz yie gorngv nyei, Ziouv muangx duqv haiz dongh yie qiemx zuqc nyei, yie jouh haaix nyungc Tin-Hungh zungv muangx duqv haiz nyei. Mbuo nyei m'jangc dorn aah, mbuo hiuv duqv ninh, mv baac mbuo mv ndongc Tin-Hungh hiuv, weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh daaih bun ninh hnangv nor benx naaiv nyungc mienh. Se gorngv mbuo ei mbuo za'eix dorh, ei mbuo nyei za'eix gorngv Tin-Hungh nyei jauv, m'nziex gunv gorngv, ninh mbuo gunv mingh go. Weic naaiv nor, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo maiv zeiz ei mbuo nyei za'eix zoux. Se gorngv ei mbuo za'eix nor, mbuo naanh aqc duqv dorh mienh daaih. Se gorngv ei Ziouv, Ziouv maaih ninh nyei ziangh hoc, Ziouv yaac maaih ninh za'eix. Mv baac Ziouv maiv ei mbuo nyei ziangh hoc, yaac mv ei mbuo nyei hnyouv, mv ei mbuo nyei za'eix zoux. Mbuo nyei m'jangc dorn maaih deix se mengh aqv sienx Ziouv, mv baac gengh zien ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo mv gaengh taux Ziouv wuov. Ninh mbuo cingx daaih maaih ziex nyungc ngaengc jienv Ziouv. Da'faanh ninh mbuo ngaengc Ziouv naaic mv zeiz ngaengc mbuo. Mbuo mv zuqc mingh qaqv mingh wuotv ninh mbuo. Ziouv ninh hiuv duqv ninh ziangh hoc, ninh yaac hiuv duqv ninh zeix daaih nyei mienh. Maaih deix ih zanc ngaengc, mv baac taux ziangh hoc Ziouv heuc ninh mbuo nzuonx daaih nor, ninh mbuo ngaengc mv jiex Tin-Hungh. Ninh mbuo ngaengc mv ndutv. Taux ziangh hoc Tin-Hungh heuc ninh mbuo nzuonx daaih, fai heuc ninh mbuo daaih zoux Ziouv nyei gong, ninh mbuo zungv oix nzuonx daaih. Se gorngv haaix dauh yaac baac, yie gorngv taux ninh ziouc sienx. Mv nyungc mienh naaic ninh mv maaih sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ninh bieqc daaih hec nyei, aav dangh ninh yaac cuotv hec nyei. Weic naaiv mbuo mv dungx gaengh tuix bouc, mv dungx gaengh ndortv hnyouv. Mbuo gunv longc qaqv zoux mbuo nyei gong-buonc. Lengc jeiv nyei mbuo caux ninh juangc hnaangx-caeng, juangc lai-caeng nyei mienh, juangc biauv nyei mienh, juangc gen nyei mienh, juangc domh mienh yaac juangc fu'jueiv nyei mienh. Mbuo benx yietc dauh dongh waac haih zoux bun ninh mau daaih. Mv zeiz kungx longc waac hnangv. Waac se gorngv kuv waac, suonc zingh suonc eix nyei waac. Mv baac mbuo nyei eix leiz zoux daaih mbuo benx haaix nyungc mienh? Mbuo zoux sic daaih bun ninh ngaengc nyei fai? Zoux daaih haiz haaix jangx mbuo yiem gauh hlang ninh nor, yie gauh guai meih, yie gauh hiuv meih nor, aqc duqv dorh mv dauh m'jangc dorn nzuonx daaih. Mv baac se gorngv mbuo ei Ziouv nyei za'eix, ninh zungv oix mau daaih. Tov Ziouv tengx mbuo m'sieqv dorn mienh, bun mbuo haih bieqc bouc, bun mbuo haih hiuv taux gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih dorh mienh, dorh mbuo nyei m'jangc dorn nzuonx daaih lorz Ziouv. Ninh mv baac mv oix hnangv nor yiem. Ninh mv baac mv oix benx haaix nyungc nyei nouh. Mv baac ninh ganh noic mv duqv. Se gorngv mbuo zuqc ndoh jienv, mbuo ganh fengx, mbuo ganh jaiv naaic aqc duqv jaiv mv ndutv. Maaih deix Saadaan geh mienv zorqv mbuo nyei buoz bangc nqa'haav nqaang kou jienv, meih oix ndutv yaac noic duqv ndutv. Cuotv liuz bangc Tin-Hungh nyei qaqv caux jienv mbuo zoux auv nyei mienh hnangv haaix nor tengx duqv zuqc mbuo nyei m'jangc dorn orqc. Mienh muoz-doic, mbuo mangc daaih ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv yaac tipv qaqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo maaih maanc aengx daaux nqaang daaih buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。